Ja mensen, goedemorgen, goedemiddag. Een probleem voor Bravo, een probleem voor Busikonde, na Bravo mensen. En mi sordes ma asandisi omelesi. Bravo, de man voor Abob no konilek VHP. Maar Bravo wawang, wanitir kondre nanga VHP. Terwijl, if Bravo be abi Asabina, if Bravo be de nanga MPS, if Bravo be de nanga NDP, sama nanga VAP, da VAP be abi a president, Chan be de a president, asani no bogo so kop. Maar de man fu Abob abi tranga yesi, mi tegi de man omele yesi dat Abob no abi konima no fofutir kondre de wan nanga VHP. No president de na Curaçao, president de na Aruba, president de na Nederlandse Antillen, maar de man fu Abob next de man lazy. Terwijl Chan epoti ala de sanita pen tijdlijn. En mi ook to e share de sanita mi tijdlijn. Maar de man voor Abob ne lazy next. If you go ask de man voor Abob taki fast fawaka na Curaçao. Zij go na Curaçao dat pesai sa na Curaçao. De man voor Abob no sabi next. If you ask Bravo one vraag. Fawaka Curaçao, fawaka Aruba, fawaka dape. De Bravo no sabi next. Dus de man voor Abob, de man is eigenlijk na go to de man musuku, na go to de man muroko. In a politiek, de man niet voor zwakkie tomsi die politiek. De man no man hoor a politiek bij. Mi soor unu omelezi. Libisma fasilik, libisma mi lobby Bravo enke libisma. Libisma fasi mi lobby a man. Maar te wetaki abra a politiek, a man niet voor zwakkie. Na amang e poti den busi konde sama aini a probleem. Ala yuru amai kree, ala yuru amai klagen, VAP, disi VAP dati. Terwijl die Abob be roko na NDP samen, Abob no be fede furu ruimte fudu de sanisa de do no. NDP no be gi Abob ruimte fudu de rommel san de do no. Luku ala de man fu Abob. Luku de ministers, luku de DNA leden. No one onderzoek de doe. No one research de doe. Alassani de man e keurboom. Da later de man e kree. Terwijl te NDP bede da pe yepiding. Te MPS bede da pe yepiding. Te aba Asabina bede da pe fu yepiding. Asani no bogo so kop. Want VAP tranga 1000 mal moro Abob. Dat is een probleem. Maar de kous die ze niet verstaan asani. Dat VAP tranga 1000 mal moro Abob. Misrep dat de man om een tak na mi. Te me tak Nederlands next de ne verstaan. Dus a probleem na Bravo aba probleem. Amano abi a niveau fudu a politiek. En ama ewani ala de Abobs mamus arking. Ama wawani taki. Ala des mamus arking eng. Dat is aan ego fout. Da ma ego kree. You no doro a niveau fu VAP Bravo. VAP tranga moro you. Abetre you brada Asabina be yepiu, Dikam be yepiu, MPS be yepiu, nanga de man fu NDP be yepiu. Da ubo man hoor aan niveau fu VAP bij, want VAP is sterker, VAP moro tranga. Mana san dat u une verstand, mino man begrijpt dat we waka ecosystem we beledigs maar terwijl nou we leider Bravo's repot we in een rommel. Ni kabataki, ciao. En VAP, we wina verkiezingen bakka. VAP, we tranga en we winnen verkiezingen bakka. Mensen, one fake media commissie de na pets abe nanga Stefan is geen VAP. Na fake, want VAP, we ne share foto voor geweld. We ne share foto over mishandeling. Na, ja, asata busi aguman pets zonder manieri, zonder respect. Na één, nanga Stefan, na ding edu de san dat in een Abob stijl. Want hoe sabi dat je de man dat verleden, dat is zo geweld. Is geen VAP mensen. Bye bye.